Wasithuka sonke bona bazothiwa ukuthi lana gogo wathi hayibo sisi. Bana sisi uyaglitcha angikuzwa ukuthi uthini angi-understand ukuthi mama uzophuma nje nanenyembezi ngixoxele. Baba this is exactly why ngasifuni isikole mngani. Nje. Eh? Uyaglisha futhi. Isikhulu scam nje scam. Zondi babami nje mina ngizonda. Ayizeni shomi yo. Ke, ha, yabona ke manje ngeke sazi babakhe. Alazi, alazi. Yenzeni? Nkulunkulu, a a. Hayibo sisi, hayibo, hayibo. Hayibo. Kuma la 5000. Yakhe pheta, yakhe busy yakhitshwa wangiqali mina wangiqali. Yakhitshwa ngalathi ngizakalala kanti wabona mina. Nakho awubheke uwafa yathi yatekateka maqeda ubhiza athi yimi la ubheke. Mama ngafuna ukukhuluma phela ngizocela ngigcobe. Izolo ngilalele kanjani? Yo fana nami. Ngani yazi ngathi uyakhatha nje lapha angi-understand uyakhatha uyakhatha futhi. Khatha imic yakho uyabheda. Ah akusiyo umuntu okhatha ile i-Wi-Fi yakho ebhedayo. Ah sisi.